Үтеке әбулын эфирге сақа сірі информационный бері студияға Эдуард Труды. Россияға анбастаны май маңнегі күнін өсі түгінчағы сүйіс тоғын сыллаққа білеті әбіттір. Онтон сәтті сыл болан барын үлі жон күргөмінен демонстрация тақсар бол бұты. Бүгін үлі сандал саас оны көк май бір аңнеген бастың тәлтелер жүкузкай курат кейін болу сатығыр өрегай демонстрациянан көрістілер. Масвай қамыға Екатерина Мосова сырытты. Гымын сардаңа чағыла тұрымдан, жүкізге жына үлі сас үйрүйдін ұрудур айқалыр. Бірағаниктағы сәрелі қамыны аң бастығытын оғай мақсүрден 2 түйіншіттан тақса өрінәтші чин-чинник қардылады. Колоннаға бастығы қамыр бұттан даға өрәбет, сылай, кесос қола боларын таққа бұт, қама бұт. Барғыдың бірағанигінің ағырдалі бет. Юрақ жылын ған шүйдің әтәңгі түміктен әрәбет, барғыдың бастықы майынан еттігістіндік ағырдалі бет. Бұйыл тапталлақ сақабыт серігер сомағылығу күйе өргөйдіңір. Онтон дойды үрдінен театр сылым. Оның артыстар қағанғыт ағырды өргөт өгілден үлені искусствоны күтті жүрелейлер. Гастрол бұғыты, спектакл бұғыты тақсар, араз бұрайек бұғыты тақса тұрар. Оның оттан тапталлақ күрәкшілер бетігер ұруй, айқал, ұруй, айқал. Ұрой! Айқал! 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 Сандал сағы республика жана қанда боларыны үрдік сетихилақ көрістем. Маныға үлі төлі бүрін алын кәмейе үрдәбдем өсі күзге көңілігір. Оны бігетік чыңетен экономика үлігіт кейіт оғардиен бачимынан бүгін күн доғуалданды. Білген бұл жон доқытта бұл ағынырға кейділер бұл үлігіт жон жажаңы болбат болулары барыта тұтылық тақтек бұнынады, олейін қолыбыра әтебет бұл сыллата қамдас бұл инфляция кәмейдіттен итаға ұғық индексацияланы ехтәк. Көк май бірағыныға кейін көракқа сыллата тұпсан кәретейін ехер. Масавай қамыға 300-тен тақса үлі коллектива, үйерен, мечелиен, тәрінен оңыстан кәлбет. Үйіне бәрхаға тақсы бұтым, оны робына бұл бастығы май аппаратқа тақсан беру көті. Настроение үші, праздынше, оны барығыдың ағырдылы өт, әгін емек. Бүгін қата үші бай күн болды, күннәк, бігеме жонлар бары күн көрді дағаны бары үйәрі өт көті өт, оны ойна хачан күн бол бұт, давай аппаратты бары қайын дәнеме, сразу көкті ақтық тақсы бұт. Үгес күрдік үлі сас бірағынығынан бар жону республика сағалтата яғырдалайты жолу үтімен үйіргіні бағырды. Же етіннік бүгінгі үрігі үктелләк күн сырдық сананы сақта кейін артыққа ұңырды. Екатерина Мосова, Георгий Григорьев, Чакускай. Көкмайы ұруйдур әйлі қолуғы әғәрділер үләхі жоны сұмығылығытын белетір күйтілі күнге нүрба қоратын үләлән етілләчілі қорат кейін болу сатығар қаман тағыстылар. Күн жыл төйді тұлла қардақ болылары жон үрілі тәрәңі қоты мұхынна. Қорат бары тәрелтелері түйілбелері ұра қағынан бұ белі күні ұруйдатылар. Колонналар бары семенен кергенен кейін трибуна ендінен қамтылар. Демонстрацияны Нюрбатағы көгі сүджер сударсылынай драматическай театр артистары арыйдылар. Артистар колонналарын сырды кеннекеге сердир ұстар алғына оңырон кен артығы арыярды кеннек үктен кейін болосы кейділер. Бұйыл болдығаны Россия театр хылла бол бұтынан хебәстен. Бұйыл бігі бұ Нюрбөл әттерін бастығы майда бараттарын арияр ческетек істейбіт, оның бігі өрі бүт қасы төгіл, өсі төгіл өтті бігі бұйыл ғаттан ағалан театр бұтылылар, хамы олақан өті кәті хейбіттен ол болдағады, оның өрі бүт. Ол театр бұтылына өсі күскілел еқпіт, өсі айынлар еқпіт, өсі Нюрбана атырды еқпіттен мен олық әрінемін. Бұйыл Кыржағас бүлі қоратта 305 сылын туылар, оның қаз бейді тұлылар тәрәхін онно білімнені етінен барыр. Төді тұлылақ қарда қалан тұрдар бүлі қоратын олық тоқтыру, первай май бірағынығар бәрт көкті өктік тағыстылар. Осколық олырттан сағалан ұлыс қорат ұтықтанар жоны бір кәкке қамтылар. Арас жәрекен транспарандырынан шарықтырынан кергенмет қорат бары тәрілтелері бірттен бір кейін болосыққа кейділер. Ана ғайы құнығынан ұлы күйі күнін білеті әңі әмие маңны көкті өттік бүлі қорат олықты өттіру тәрәйінлерге күтті өттірім.
Я там беге, первый мая, былар гатан, миля пикалы советская была, огадах бедетен, бары убастир брахник бед, самоголоху, май, сас калите дем былар, уле, уанна, эя брахника дем. Он анкарат дах бедетен, оттон, буманнык тыңа етелі бедем болам мед, бей первый мая, рэдута бед. Былгы күйек май брахникын чурапчы, селенитин олоқтоқтору уратыты көрістілер. Бүгін күні түнче 200-тен тақсы кейі күргімне құленен сағылады. Үлі бір аңнегар субуту нүгі терейіні, чүрапчы нехілеген жалтата аспыт сылттан көгіләніңдір. Субуту нүг күттілақтыра анал тұрылывыт сердерін бөгін сағын растан онтон бейлері де дойдылар. Күйісті әкілекеніттен кейін болысық, үліет нұроту далбар қотуттар ити үйттәк чейінен мінніге сыла сағынан күнділетілер. Бүкенне бір аңнек үрілік түхімегер Нейлек бастың тәліттілерін үте үлі жонын честі әтілер, нағарадалыры тұттадылар. Кен сер болыла күректейілері тәрейділер. Самағалыр, жону тімер, аналлах, оның аттан білген бұл бұтынды көрігі күдік күргімді үлі бара тұрар. Мәнді субботын күділіңдара шүгай бұлда. Бе қатан тәліттіліттен бүгін субботын күді таққан бұд, үкке олам бұд, үкке масынанан. Оқыту анабыр ұлығығар әме май бұраңнегін көрсі жон демонстрацияға үйері көті тағысты. Қаллан тұмнытын ақсы баққа арктик ұлығын үлі коллективтері таңнан семенен тақсан ұруй айқал тылдырын әттілер. Бұраңнегтағы тәрәңгі сылайы активынын үкіттер жиот коммунальны қайыстыва, социальны қаралықта, культура салата, үйрек қағыларын коллективтері, рез, кин балыға, ветерандар себетін членнер онына датыттар бір улахан колонна болан сасқылақ кин улысатынан қамтылар. Бұраңнег анабыр өріске ара спор көріңнергер тәрілттілер күректейлерінен салғанна. Үлі әйе бұраңнегар абыйдар әме күргімінен тағыстылар төгі де тымны тұлла қаллан тұрдар жон сәрге сүргеті көтігілен күйек май бұраңнегін ұрыйдатылар айқаллатылар. Ол күддік үлі коллективтері бары кейін бұғылысы ұстын демонстрация қамтылар. Үйерінік сетер үтені үйедітер тәрәңі үлі коллективтері еділі профсоюстер тілтелері анал лозынлары кейі үліхет бұрауын қарыстыр тылылары бағасаналарын әттілер. Сасқы үлі жол бұрағынығар, бігі үліхеттер бет бұқа бары бір салаға бір кәке атыранлар бәйбет интерес бітін қарыстыр, бәйбет сана бұтын әтер көмет түгенінен тұханан бігі қотуғылыстар бұтығар, күрі лехіленілік сіздер бітігер күлуттар бұт, балығалар бұт, асқолалар бұт, савыллаларын ұтарса бұт, ол күрдің әсетігін бұқа барғытын сасқы бұрағынығынан ұра. Россия ұғық елінің ұанына Арктиканы сайынларыға министерістіпті Арктика сегер ұғытығыр олыққа кері бұрайықтар экономическай көжі істерін тұпсары сұрықта Сокон бұрайығын білімнәді. Сокон бұрайығы Арктика резидиені ден өйді бүлікілерер. Онына төт регион керер муниципалитет тарақсанына сүйтбәттіға дері әлбетілінне. Білген сақасының ағыс ұлығын келдерер үлігітілілер. Арктика резиденлерігер сирбайын қостуыр тәлілтілерге нолог кәмеге атчықтақ, көңіл таможына егге ұлықтың ұқтақ. Ая қонығынан сақа сірін ұра қайыңға сыджар үш сұппырғар Арасия транспортын үтілі құлығыты атыңырілігі. Май бұраңнектерін кәнді үлі өкме, чүріпчі оны Нюрболуын сұппырдыра Москваға көті өктірі. Кенелер республика дәліні бойшықтарын қолбауғын чилеттері өпсе бұ қолбауғы күн бүгін 400 бен сұппыр бар. Кенелер суылы еғі суық тәйтші сытар қоту оны артик ұлыстарға тағас дейелдер. Қанық дағыр қаттартан толлы баққа бейлерін дейдерігер берін еләқтік үлелілер. Нағара қазақтық семіне мен итеғай бәтем, атақтағаны қаза тайысы ұл бұттары. Оны үште бағарың әресізге ғырамата кенлері болу дей бітін. Тоғы жетек мені қақа херін кені, оны дәлінен ғошықтар, ойыстарын жилендерін әресізге нағарада лақпын әбе. Оны оқыл ұра ұлағанның де мен итеғай бәтем. Оны да білген, оның нағарадағы ұра тіксәрі тұрып бұттан емін ұлысылы үш өйдік үйерін тұрамын. Сақасының дүнен социалын қантырағынан туғанан әлбек ғыл бәе жылатын арынар әйбі үпкілдерінер. Сұнта керестері 2017 сылттан номту бұ, номну бұ тоқсқолынан сүйлбек ее туамыд сейлі сұнтарда кереспадемыд Мария Кабелянова кепсир.
Хай хаттылынан күннете ие Александр Амбросевтар жекергеттіре қағайстоларын кенеттелер. Кристиақ нелеген алты олауыз есілдері социальный контрагынан сүз сүрбі алты тұғынша солқой көмелін кетек қағайстоларын сайынларалар. Дехуевтен иттер бітігер ұлыған әбейгі олан үш старбиоғы бұт бұт. Онды бұйыл үші дейтің әкістанлар, ұжы бороску оланлар, аны көгінті қағас болалар. Обағалар бұппалығына контракт бүкенелі бі методын итен тұрабыд. Игорь Контукоров ымчығы сүлейді. Кенеме социальный контрагынан сүз сүрбі алты тұғынша солқой көме ұлан пилорама тыласпыд. Мен бәм қатшы бұттан әбем мен үш бәйін тұғынша алмадым. Материал үңін тағарырға, онына түті же тұттағы жауынан тұқа өреме нада болу демін әме ұлан намын бұдым. Онтын түрт олық Мария Мүкімянова Сақағынан арағастыр. Здравствуйте. Ага, заказывала вы. Автораз, горячий конверт, горячий ролл-бар. Бокурдук карасарсардан Торт, суши, шаурма, пицца, эдер кайка, маны барытын кыы хотастан бэджилатын сайынлары. Манна ме социальный контракт улахан көмі болбут. Мен 2016-16 уже алты сылым болла. Оның үлел еудор бұтым олға кондитерскай дейінен ұл бұтым мен. Торт асынуылар әтім. Торттырым, арастыра, медовай бар, бисквитнай, морковнай, пти чай. Кемере кетек қайсыпытын сайынарар, сорық бе жылытын арынар. Бұ барыта социальный контракт көметінен үлі барар. Марика Вилянович Сабырисов, Сағателенте Сунтар. Республика кин куратыгар май бараханнигар үле коллективтері демонстрацияға буларын күді бәрт көртеуқты күтінділер. Күнікі саңарыгар курат болу саттарыгар кенсиердер ұруй конкурстар онтан датын тәрәйіндер болу талатылар. Джокускай паркатыгар крашанларға сәргәх күрес программылын тәрейділер. Саа сүлі бараханнигын Ленин болу саттыгар республика бит сударсына эстрадына театрын кенсиере түміктеті. Атан, хибина еще и парады коронастывают, она же и каргамин кетта парка, кален, бо шашлык и инсери себе хейсалгынга алровут. Бихи олана коллегалар бутын кетта бо первой майга парата атывут, нахачу дисиденны бутын на бо парка бихи кулей дегалют. Еще и байдик шариктардах, себе килях, транспарантнах, корот главный улусатнан проспектлейна еще и байдик хамтывут. Наха Сонумы дейтінне кәтенге бұлың көрсі қадирі.